Kumbai, mi nòmber ta Soraida Molina Arendel. Salmo 105 splikashon. Dios a traha un pakto ku Abraham i den Salmo 105 ta duna Dios gratitut pa e loyalidat i fieldat ku el a mustra den e pakto aki. Salmo 105 i Salmo 106 ta kana huntu. Salmo 105 ta papia di e fieldat di Dios i e relashon di Dios pa su pueblo. Dios ta fiel i Dios tin poder. Su pueblo ta kada bes kai den fayo tras di fayo, e ta rebeldiá i e ta desobedesé e boluntat di Dios. Den versíkulo 5 e ta bisa: "No mishi ku nan, nan ta sagrado, no hasi mi profetanan daño." I den versíkulo 22, den Promé Krónikanan, e ta bisa meskos. Pasó versíkulo 7 te ku 22 den Krónikonan ta meskos ku Salmo 105 e versíkulonan 1 te ku 5. Nos sa ku e arka a bai Herusalèm i ku David a skirbi e teksto aki. E salmo aki ta un yamada. E ta un yamada pa nos kada unu ku ta bisa hende: Keda buska Dios i kòrda riba su fortalesa i su obranan. E yamada aki ta pa nos tambe, pa nos por keda den e presensia di Dios. Dios ta take care di tur kos, Dios ta keda protehá, Dios ta ku su pueblo, Dios lo liberá su hendenan, e ta hiba nan na e tera primintí. Pa medio di grasia. Ta p'esei, have fun with this journey and enjoy it.